Ауаҩытәыҩса ихаҭара ашьақәгылараҿы алагарҭатә школ иалшо рацәоуп. Иҟоуп агәаанагара ахәыҷы ихаҭара абрантәи ишьақәгылоит ҳәа. Алагарҭатә школ иалнаршоит аҳәынҭқарреи ауаажәларреи рҿы иҭыԥ аанкылара. Актәи акласс ахь ицо ахәыҷы иҭаацәа рзы акырӡа ихадоуп раԥхьатәи арҵаҩы. Апрограмма зеиԥшразаалак аԥышәа змоу арҵаҩы уи азнагашьа дақәшәоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Арҵаҩы илыбзоуроу даараӡа ирацәоуп. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Ҳара ҳалацәажәоит алагарҭатә классқәа рҿы арҵаратә процесс шымҩаԥысуа, иҟоу апроблемақәа, насгьы ҳарзааҭгылоит урҭ рыӡбаразы мҩақәас иҟоу. Уажәы ишәсырдыруеит уахатәи ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә класс арҵаҩы Мадина Иури-иԥҳа Кәарҷиа. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ алагарҭатә класс арҵаҩы, аҵара аминистрра алагарҭатә классқәа рзы аспециалист Ирина Сергеи-иԥҳа Қәҭелиа. Апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алагарҭатә ҵареи апедагогикеи ркафедра адоцент Саида Иура-иԥҳа Жваниа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра аномер 2 арҵаҩы Асҭанда Ингор-иԥҳа Гыцба. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Арҵаратә процесс мҩаԥысуеит, нас, итрадициатәу, аханатә акыр шықәса зхыҵуа ала. Иахьагьы усоуп ишыҟоу, нас, жәаҳәарада, еснагь ҳалацәажәоит, аҿыцлагалақәа аҭахуп, иԥсахтәу рацәоуп ҳәа. Урҭ зегьы, нас, зҵаарацыԥхьаӡа, нас, ҳарзааҭгылоит. Ҳазлалагарц исҭаху ҳаицәажәара, нас, еиҳараӡакгьы иахьатәи арҵаратә процесс аҿы, нас, арҵаҩцәа рыла ҳалагап ҳаицәажәара, иарбан уадаҩрақәоу шәара ишәԥыло, еиҳараӡакгьы уи здышәҳәалоу иаҳҳәап. Хымԥада, абызшәа апроблема шыҟоу зегьы иаҳдыруеит. Есышықәса, иаҳҳәаргьы, иаҳӡаргьы уи проблемоуп. Аха уи апроблема ҳацәшәаны ҳара ҳаангылар ҟалом. Ахәыҷқәа актәи акласс ахь иааиуа егьа абызшәа рзымдыруазаргьы, ҳара ҳҽазԥаҳшәоит иҳаду апрограмма ирмарианы ишзалшо ала убри ахәыҷқәа еилыркаартә еиԥш аусура. Ибзиагәышьоуп зегьы ишеилышәкаауа еиԥш, аҩны иҩнеигара ахәыҷы ибызшәа, ихатәы бызшәа, усҟан ҳара ҳусура ҩынтәны, ихынтәны имариахоит, аха нас егьа ус иаҟазаргьы, аус адааулалароуп, ахәыҷқәа иаҳзааиуа рбызшәадырра шеиԥшымгьы, ҳҽазԥаҳшәалароуп зегьы еилыркаауа аус рыдулара. Иаҳҳәап, шәа шәыкласс аҿы заҟаҩык аҵаҩцәа тәада абыржәы? Са сыкласс аҿы 30-ҩык аҵаҩцәа тәоуп. Иахьа аԥшьбатәи акласс ҳалгоит ҳара уажәы иаарласны. Измаҳауа аӡәгьы дсымаӡам, аха ишырҭаху иззымҳәо исымоу рацәаҩуп. Еилкаауп. Ирина Сергеи-иԥҳа, иацышәҵарц шәылшоит. Шәаргьы ишԥаҟоу шәышәҿы, шәышкол аҿы, шәыкласс аҿы аҭагылазаашьа? Иацысҵарц исылшо, зегь раԥхьа иргыланы аиҵбыратәи аклассқәа рҿы проблема хадас иҳамоу ахатәы бызшәоуп. Ахатәы бызшәадагьы нас иҟоуп, уи нас ҳалацәажәозар акәхап, ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам, аха еиҳарак уадаҩрас иҳамоу абызшәахь изымдыруа ауп ахәыҷы. Уи зынӡа иаҳҳәар ҳалшом, ҳара ашкол мацарагьы инарҵоит, аҭаацәагьы ирхароуп ҳәа, аха аимадара ҳамазароуп аҭаацәагьы ҳаргьы. Убысҟан иаҳа иалшахоит ахәыҷы абызшәа, ихатәы бызшәала дцәажәо, дхәыцуа иҟазаара. Ашықәса ҵуеи ашкол аҿы аус жәуеижьҭеи? Ашкол аҿы 27 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иаҳа бызшәа ззымдыруа, бызшәа хьысҳара иаҳа иҟоуп. Еиҳа ирацәаҩны. Иаҳа ирацәаҩуп. Иоуҳажьуа аклассқәа рыла иаҳҳәозар, уажә аҩбатәи акласс сымоуп, иоусыжьыз раасҭа арҭ иаҳа иԥсыҽны ирдыруеит ахатә бызшәа. Актәи акласс аҿы ианааиз зынӡаск изымцәажәоз, иззымдыруаз ахәыҷқәа уажәы аҩбатәи акласс аҿы зҵаарақәак рҭак рҳәо иҟоуп, зынӡа ицәгьоуп ҳҳәаргьы алшаӡом. Ашколгьы, аҭаацәагьы зегьы еицхыраан дырҵара. Итрадициатәу арҵаратә система аԥҟарақәа роуп шәзықәныҟәо иахьазы. Аха еснагь иҳалацәажәоит, абри ԥсахтәуп, аҿыцлагалақәа ҟаҵатәуп ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, иԥсахтәу, шьаҭанкыла зегьы ԥсахтәума? Насгьы шәара шәгәаанагарала, иҿыцны иалажәгаларц, Зынӡа иҟоу аҵәаӷәа аахьшьны ииашам ҳәа аҳәара уигьы иашаӡам. Иҟоуп иалагалатәқәоу, аԥсахрақәа. Иара ҳара нас изаҳӡо иаҳҳәап, ахәыҷы ишизымариоу зны-зынла ҳаназнеиуа ауп иара ҳа ҳхаҭарҵаҩцәагьы. Иаҳа ирмарианы, еиликаап ҳәа. Саҭамыз, абри ирмарианы анышәҳәо, уи маҷӡак иҳаилшәыркаарц сҭахуп, уи ишԥаирмарианы? Излаҳармарио, аматематика, аҳасабтәқәа, ҳаԥхьан ҳаналгалак, зынӡаск ахәыҷы изеилымкаацит, аӡәы еиликаазар илшоит, егьи изеилкааӡом. Уи уажәы исӡар иашам ҳәа сгәы иаанагоит, аурысшәахьы ииаганы иасҳәоит зны-зынла ахәыҷы. Излаҳармарио ззаҳҳәо, иара 17-заап дзыԥхьаз ахәыҷы атекст. Иҟоуп, ҿырҳәала иҵеит ахәыҷы, аҭаацәагьы, жәаҳәарада, ирыцхраауеит, иалкаан ирзыҟарҵоит, ҿырҳәала ирҵоит ахәыҷқәа. Схәыҷы иахьа аҷҷаҳәа исырҵеит, избан абри ахәшьара ҳарак зимоуи хәба ҳәа иангәамҵуагь ыҟоуп, аха зҵаарала абри дзыԥхьаз еиҭеиҳәаз азҵаарақәа рҭак анизымҳәа, уи ҿырҳәала иҵеит ауп иаанаго. Ҳара нас абас ҳахыкәшашәа азҵаарақәа ырмарианы ииҭо абри закәи, ишԥаҟоу ҳәа, абас хәыҷы-хәыҷла дазхьарԥшны. Ари актәи акласс инаркны етап-етап иалагатәуп. Хәыҷы-хәыҷла ахәыҷы зынӡа игәы ахшәо акәымкәа, агәыбылра маҷ-маҷ иркуа. Ирина Сергеевна ишылҳәаз еиԥш, ахәыҷқәа, аиаша азыҳәан, иҟоуп аԥсшәа ҷҷаҳәа издыруаз бызшәа, аха уи аиҭаҳәара илымшозаргьы ҟалоит. Уи аиҭаҳәара мацара акәӡам, нас зҵаарала, аиаша азыҳәан, ахәыҷы ишизымариоу, сара сыкласс аҿы иаҳҳәап, сара схатәы салацәажәозар, атекст егьа идузаргьы абри аҵакы хада алкааны, ирмарианы, иркьаҿны ирҵар, иара иаҳәо, аҵакы иаҳәо еилыркаазар рхы азыҳәан, убригьы са сзыҳәан ихадароу убриоуп. Уи аҭаацәа есымша ианрылымшогьы ауп, дареи сареи нас аимадара ҟаҵаны, абри иаҳа ишымариоугьы ҳәа, аиашаз актәи акласс инаркны уалагароуп убри. Нас даргьы иаҳа-иаҳа иашьцылоит, иарбан зҵаара хадоу, уи аурок аҿы уалацәажәоит, нас идеилуркаауеит. Абри ишшәҳәаз еиԥш, зны сахьала идҳарбоит, зны напыла ианыдҳарбогьы ыҟоуп, абри иаанаго анырзеилымкаалак ахәыҷқәа. Аха уажә сара сҿы аԥшьбатәи акласс аҿы зынӡа измаҳауа, ушьҭа иззеилымкаауа дыҟаӡам. Ацәажәароуп ирцәыцәгьоу. Нас уи ацәажәара азыҳәаны ҿырҳәала аиашазы ианырҵогьы ыҟоуп. Аха нас аџьабаа аниба ахәыҷы, иахьа ихәымшьар, уаҵәы ихәымшьар, иаргьы игәы хшәоит, хымԥада. Убри азы зны-зынла ҳаргьы инарҳаракны рыхәшьарақәа анаҟаҳҵо, нас егьыраан иаҳагьы игәы ацԥыҳәо иҵоит иаргьы. Абас, абас ҳаибажьо, абас ала аус аҳуеит. Зны-зынла ус еиԥш иҟалалоит, иаҳҳәап, абызшәа бзиаӡаны издыруа ахәыҷы. Уи иахь, иҟалап, даҽа знеишьак ыҟазар, нас уи иаҳа иахь, уажәы ирымчны акәым, аха нас ишышәҳәаз еиԥш абызшәа ззымдыруа ҿырҳәала иҵаны ихәшьара маҷк ианацуҵо, ани абызшәа здыруа иззеиҭаҳәо, уигьы еиҟараны ианроулак, уигьы агәынамӡарақәа аныҟоу ыҟазар ҟалап. Убри сара исалацәажәар сҭахын, ахәыҷқәа ирасҳәоит есымша. Ахәыҷқәа абри, иҟоуп ахәыҷы бызшәа бзианы издыруа, аха имҵаӡакәагьы иаауа, имыԥхьаӡакәагьы иаауа, уигьы изаҳӡари, ииашами, уи иара абра исаҳаз сызхоит ҳәа дақәгәыӷны данаауагьы ауп, аиеи, рхы ианақәгәыӷуа. Уи бзиаӡаны изықәманшәалахогьы дыҟоуп, аха иҵегь аԥхьара зҭахугьы дыҟоуп. Нас сара ирасҳәоит ахәыҷқәа, иахьа ижәбома абри иахьа иҽазҵәылхны ишҽазыҟаиҵаз, иаҳҭари ҳәа дара ахәшьара анықәдыргылогьы азин рысҭоит сара, избанзар, ирдыруазароуп дара абри аиаша азыҳәан хәбаҵәҟьа иӷәӷәоу иуҭарц азыҳәан иҵегь азҵаарақәа рҭак ҟаиҵар акәын, аха иџьабаа ахә ҳшьап ҳәа. Егьыс ани аԥсшәа бзианы издыруа, шәа ишәҳәан еиԥш, иқәыӷәӷәар акәӡам, аха иара иахьидыруа азыҳәан иаҳа азҵаарала иацысҵар ҟалоит, уа азҵаарақәа исҭар ҟалоит, даҽакала сиазҵаар ҟалоит, иаҳҳәап, иацҵа ҳәа, абри аӡәы ишеиҭеиҳәо иацҵа ҳәа аниасҳәогьы, ани аԥсшәа ззымдыруа, са схаҭагьы исымдыруа изыҳәан ацҵара уиаҟара идысҵаӡом урҭ, аха антәи ианалаго иаҳа ирзымариоуп. Абас ала. Асҭанда Григори-иԥҳа иахьа аҭаацәа дырхаҭарнакуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, аҭаацәа рганахьалоуп еиҳараӡакгьы ааԥхьара злысҭаз. Издыруеит, хҩык ахшара лааӡоит, зегьы ашкол ахь иныҟәоит. Абызшәа азыҳәан апроблема шәымаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, зегь раԥхьаӡа иргыланы, Аруна, ишәыдысныҳәалоит апрограмма ҿыц еиҿкааны ишәымоу, хымԥада, араҟа дарбанзаалак иоуеит алшара, ишышәҳәаз еиԥш, ашкол иагу иаԥсоу иаартны ишыҟаҵәҟьоу, аиҭаҳәара, аҳәара. Аиҭаҳәара, аҳәара, уи алахәым еилыркаартә еиԥш аҟаҵара. Ҳәарада, ари апроблема, иаҳҳәап, еснагь исҳәоит, абызшәа аԥсыҽра аҭаацәара еилнахӡом. Ара иҟаӡам, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩы иҭаацәара, даҽа интеллигент иҭаацәароума, анхаҩы иҭаацәара ҳәа еилнахӡом. Уи апроблема, ҳәарада, иахьабалак ахы цәырнагоит. Аха зегь акоуп, Анцәа иҳәаратәы, абызшәа ныҟәызгоит, ҳҭаацәара аиҳабы уигьы ныҟәигоит, абызшәа раҳауеит, ԥсуаҵас ишахәҭоу еиԥш, традициала иҳааӡоит. Агьырахь ашколтә программа инамаданы уалацәажәозар, ҳәарада, ианцәырҵ ыҟоуп апроблемақәа. Хаҭала иуҳәозар, уажәы аграмматика уалацәажәозар, ну, аграмматика иара ахатә специфика амоуп, уара ухатәы ажәалоума, даҽакы асахьаркыратә литература ушазнеиуа еиԥш, знеишьа амам, ииашахома. Убри аҟнытә, ну, насыԥ рыман схәыҷқәа, иаҳҳәап, сара схаҭа сфилологны сахьрымоу, абызшәа аҩнуҵаҟатәи аҷыдарақәа ахьеилсырго аҟнытә, исылсыршоит схәыҷқәа еилыркаартә еиԥш рызнагара. Аха шәазхәыц, убыс еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа змам ахәыҷы иԥсыхәои? Усҟан, ишаҳдыруа еиԥш, аҽазыҟаҵаратә гәыԥқәа рахь ихы ирхарц акәхоит. Уи апроблема аиҳабы иҟны зынӡа иҳамаӡам. Иҭаху иҳәартә дыҟоуп, дзыԥхьо еилиргоит. Абри аҩбатәи лҟны еиҳа хәыҷӡак иҟоу апроблема аус адаҳулоит, ҳаинҿасӡом. Сгәы иаанагоит, ара ишышәҳәаз еиԥш, иҟоуп апроблема, аха акәаԥ мыргылаӡакәаны, излауала, еснагь аус адулара, убри ҳашьҭоуп еснагь. Насгьы даҽакы абра иазгәалҭеит, арҵаҩи аҭаацәареи реимадара ҳәа илҳәаз, убри еснагь сара сазҿлымҳауп, избанзар аҳәоу еиқәшәара ҟалароуп арҵаҩи аҭаацәареи рыбжьара. Сара уажәы аҭаацәара срыдгылоит, мамзаргьы арҵаҩы сидгылоит ҳәа акәӡам, инейтралтәу аҭагылазаашьа, ибжьаратәу аҭагылазаашьа ааныскылоит, избанзар аҩганк сзааигәоуп, издыруеит. Аҭаацәара аҟынтә иаауеит ахәыҷы арҵаҩы иахь изнеишьа. Аҭаацәараҿы ишықәдыргыло еиԥш, арҵаҩы ихаҭара шаҟа иҳарарку, убыс ахәыҷгьы аурок аҿы ихы мҩаԥигоит. Убри аҟнытә ҳара ҳҭаацәараҿы еснагь ахәшьара зынӡа ҳа ҳашьклаԥшӡом, адырроуп ҳара иаҳҭаху. Убри аҟнытә хәба, ԥшьба, ҳәарада, ибзиагәышьоуп, аха Саҭамыз, ус ҳҳәоит зегьы, аха ахәшьарагьы ҳацклаԥшуеит. Иашьклаԥшуада, аха ахәыҷы еиликаауазароуп ахәшьара азын мацара шакәым. Иашоуп. Аҵара шҵатәу, убригьы бзианы, ну, иазгәаҭатәу акы акәны сахәаԥшуеит. Асҭанда, иҵегь нас иацаҳҵоит аҭаацәареи арҵаҩцәеи реимадара азҵаара. Уажәы ҳаиасырц сҭахуп, нас, аметодика. аганахь, абызшәатәы еилкаауп, нас уаҟа ахьысҳарақәа ыҟоуп, уи аӡәгьы аӡәы имаӡаӡам, аха егьа убыс акәзаргьы, арҵаҩы иус наигӡароуп. Имҩаԥигароуп аурокқәа, уи уама ахатәы бызшәа мацара акәӡам, уа аҳасабра ыҟоуп, уа аурыс бызшәа, нас ҳазну адунеи уҳәа, нас актәи инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа изхысуа амаҭәарқәа, шәхы иашәырхәои аиҳараӡакгьы? Абри аус злажәуа шәырҵага шәҟәқәа ирықәнагоу иахьазы аметодика ыҟоума? Зынӡа аметодика цхыраагӡа ыҟаӡам ҳазқәыԥшуа ҳәа ҳәара уигьы иашаӡам. Аха нас ашәҟәқәа аиҭарҿыцра ами, 10-20 шықәса раԥхьа иҭыҵыз ашәҟәы, убри иақәнагоз аметодика цхыраагӡа. Иаҳгозар, уажәы ҿырԥштәыс аматематика. Аматематика шәҟәы, ари аурыс шәҟәы, аԥсуахь ииаго шәҟәуп, уи аметодика цхыраагӡа амаӡам. Уаанӡатәи ақәырԥшыгьы иаҳкыз ашәҟәы убри ақәырԥшоуп иҳамоу. Аԥсуа бызшәа акәзаргьы убыс, алитература ԥхьара акәзаргьы убас. Нас зынӡа иҟазар аиҭарҿыцра хымԥада ибзиоуп, ҳазыԥшуп. Уажә ҳара аус зухьоу, нас ҳаргьы ишԥаҳҭахым, иаҳҭахуп, аха ҿыц иалагаз иааиз арҵаҩы убри иаҳа илҭахуп, дызхәаԥшуа лымазарц. Уи азыҳәан аӡәгьы игәы иалсуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, ашәҟәқәа рҿыцра ҟалацыԥхьаӡа, аметодика цхыраагӡа рҿыцра аӡам. Иацышәҵа, нас ҳаиасуеит аспециалист лышҟа. Аиаша азыҳәан, ашәҟәқәа абас аиҭаҭыжьрақәа анаҟало, уи егьиашоуп, уи аӡәгьы игәы изалсуа иамаӡам иахәҭоу ацхыраагӡа арҵаҩы лзы. Уи иара ишҳәаз еиԥш, ҳара ԥыҭк аус зухьоу арҵаҩцәа ушьҭа ҳхы иалҳаршоит, нас ҳара ҳхалагьы иԥшааны аус адаҳулартә еиԥш уи ашәҟәы, аха ари ҿыц иалаго лзыҳәан уи даара ицәгьоуп ақәырԥшы, нас ҳаргьы ҿыц ҳаналагоз аамҭа аҟамзи, даара ҳхы иаҳархәон ақәырԥшқәа. Са саналагаз, нас зегьы ақәырԥшқәа аман арҭ ашәҟәқәа, уи даара исыхәон, нас сара схала иацысҵоз уи сара исусын, акы агурхоит, акы ацуҵоит, нас арҵаҩы аус анылу уи лнарбоит уа. Аха егьыс иацзар бзиан, нас дара ашәҟәқәа рхаҭақәагьы, абри аԥсуа литературатәы сгәы икылхуа сҳәар сҭахуп, абра абызшәагьы иадыскылоит, убри иаҳҳәап, аҩбатәи акласс аҿы ианнеиуа зынӡа идуқәоуп ҳтекстқәа азыҳәан, ахәыҷқәа ирцәыцәгьоуп цәгьала, дара рбызшәа амдырра, иара абызшәа здыруагьы абас еиԥш инеиҵыху аҩымҭақәа ахьану, нас аиҭарҿыцрақәа ҟалараны иҟоуп уажәы, аус адырулоит ирацәаҩны, убри даара ҳара ҳазыԥшуп арҵаҩцәа, избанзар, уи иаанагаӡом абызшәа каҳажьуеит ҳәа, иаҳагьы агәыблра рыман, ирмаҷны рықәра ишаҵанакуа ирымазар, иаҳа агәыблра кны ирҵап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Убарҭ рыҿгьы убра аиҭарҿыцрақәа ҟалар, арҵаҩцәа ҳзыҳәангьы, дара аҭаацәа рзыҳәангьы, ахәыҷқәа рзыҳәангьы ихазынахон. Ну, уи ишаҿу здыруеит азыҳәаны, сгәы иаанагоит уҩыза ҟалап ҳәа. Егьыс иахьынӡаҳалшо ҳхы ҳацхрааны аус аҳуеит, егьырҭ абызшәақәа рҟынтәигьы иааҳго рацәоуп, уахьынтәи еиҭаҳгоит, даҽакала ҳахәаԥшуеит уажәы, ухы иузархәозар ирацәоуп аматериал ухы иаурхәаша азыҳәаны, ҳаргьы уи мацара иҳамоу ҳахәаԥшӡом, егьырҭ рҟынтәигьы иааганы абас ала аус аҳуеит. Саида Иури-иԥҳа, избан изыхҟьои? Нас, еилкаауп, иҟоуп аспециалистцәа, аус адырулоит, аха арҵаҩцәа ишырҳәаз еиԥш, нас аиҭаҭыжьра аныҟало, нас иахьӡаны, иаҳҳәап, абри аус здырулаша методика, убырҭ маҷуп ҳәа ус иалацәажәоит. Избан изыхҟьои аиҳаракгьы, насгьы шәгәы ишԥаанаго, уи арҵаратә процесс ианымԥшӡои? Абра исгәаԥхеит Адина Иури-иԥҳа илҳәаз. Дазыԥшӡам аметодика аганахьала ацхыраагӡа дазыԥшым, избанзар илымоуп аԥышәа, насгьы дахәаԥшуеит еиуеиԥшым иахьа иҳамоу аинтернет ҳасабла авидео роликқәа, авидеоматериалқәа рыла еиқәлыршәоит лурокқәа. Илырҿыцуеит, избанзар иацы ишымҩаԥыбгаз, иахьа ишымҩаԥыбго еиԥшӡам. Акласс аҭагылазаашьақәагьы еснагь еиԥшӡам. Уи азыҳәан даара ибзиоуп абас еиԥш иҟоу арҵаҩцәа иахьҳамоу. Даҽакалагьы амҩа ыҟаӡам. Ҳазыԥшны аметодика ацхыраагӡа исоуеит ҳәа утәазар, аамҭа рацәаны иҳацәцеит уажәы иахьагьы. Избанзар ашәҟәқәа ҿыц ҟаҳҵеит, иҭрыжьит, Аметодика ацхыраагӡа ҳахьӡаӡом, избанзар аресурсқәа ҳамаӡам, аиаша шәасҳәоит. Аҿыцра азнеира иаҿуп, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа, сара ишыздыруа ала, аҩбатәи, ахԥатәи акласс азыҳәан, аԥшьбатәигьы. Аха ари аамҭа аҭахуп. Ари ашәҟәы ҟауҵар, иаразнак аметодикагьы уалагароуп. Иҟазҵода? Автор имазароуп аколлектив, автортә коллектив. Уи жәларык ыҟазароуп, хәҩык, фҩык инареиҵаны, аӡәыкны иҟазҵо ашәҟәгьы, ацхыраагӡагьы, уи сара сақәшаҳаҭым. Избанзар, сара сыҩаӡара иахьыҟоу, иахьа ибзианы издыруа, иаҳҳәап, разделк ыҟазар ҟалоуп, ҟәшак ыҟазароуп. Даҽаӡәы морфологиа аганахьала дыбзиоуп, егьи фонетика аганахьала, ус ами? Еизакны ауаҩы аӡәы зегьы издыруа дыҟаӡам. Аиаша ҳҳәап. Ус анакәха, аресурс умазароуп, ауаа иудгыло умазароуп, афинанс цхыраарагьы ибзианы иумазароуп. Иахьа шәразҵаа, автор аколлектив иалоу шаҟа ироуа лафахәы? Аӡәымзар аӡәы иниӡом аҿар, ирҭахӡам. Избанзар, ари џьабаа дууп. Акадр азҵаарақәагьы Акадр азҵаарагьы ықәгылоуп. Ари зегьы рдыруеит, имаӡаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьазы аус здыжәуло издыруеит, егьа убыс акәзаргьы аусура цоит, иаангылаӡом, иахьазы шәызҿуи, шәнапы злакуи, аус здыжәулои? Сара сызлагаз аконцепциа аганахьала сахәаԥшуеит, излеиԥшымзи, еиуеиԥшым аметодикақәа Урыстәыла иҟоу. Уажә акәӡам уи. 10 шықәса рыҩныҵҟа, 15 шықәса рыҩныҵҟа ари ҳара иаабоит иҟоу Урыстәыла. Иаҳзааигәоу Урыстәыла. Ус ами? Уа иҟоуп алагарҭа классқәа рзыҳәан еиуеиԥшым апрограммақәа. УМК иахьӡуп, да, учебно-методические комплектқәа ҳәа. Алиниақәа, ԥсышәала иуҳәозар, цәаҳәақәа еиуеиԥшым. Ахырхарҭақәа. Ахырхарҭақәа. Уа иҟоуп, урысшәала уҳәозар, развивающие системы, перспектива, начальная школа 21 века, гармония, филологическое образование, еиуеиԥшым автор коллективқәа аконцепциа ала ишьақәдыргылоз астандарт, аконцепциа, астандарт, апрограмма. Нас инақәыршәаны ашәҟәқәа, аҵара шәҟәқәа, еиуеиԥшым ахархқәа, иаҳҳәап, адидактикатә материалқәа, акартақәа, асхемақәа, атаблицақәа, авидеоматериалқәа, авидеоурокқәа, адискқәа. Шәахәаԥш, иааҟоу зегьы, аудиодискқәа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа макьана ҳара ҳҿы иҟаӡам. Ну, сара сахьыҟоу, иахьызбо ауаа аус ахьыруа, ари аҩыза макьана ҳамаӡам аҭагылазаашьа. Аҵарадырра министр, здыруеит, еиуеиԥшым апроектқәа имҩаԥыргоит, убра ҿыц аларгалара иаҿуп. Ишԥашьақәҳаргыло ҳашәҟәқәа? Ишаҳдыруа, аха атеориа база иаҭаны, афилологиа аума, аматематика аганахь ала аума, аԥсуа бызшәа, алитература, убас, убарҭ егьырҭгьы атеориа иадҳәаланы, анаукеи апрактикеи иадҳәало ала ҳаҿуп. Аха уи мацара иҳазхаӡом, избанзар иаҳдыруеит, ашәҟәаҿы иахьа ахәыҷы изыҳәан аинтерес змам аҽаршьцыларақәа ианыҟаумҵа, еиуеиԥшым аметодикатә аппарат ҳәа иҟоу ианҵаны зегьы ианаҳамба, ԥшрала, сахьала, атекстқәа рыла, уи иаҳбоит, ашәҟәы иԥсыҽуп. Иахьа уахәаԥшуазар, аурыс бызшәа аганахьала, сара еиҳарак аурыс бызшәа аметодика саҿуп алагарҭа классқәа рҿы. Иаабоит иҟоу развивающая система ҳәа изыхьӡу, да, Ельконини, Давыдови рҟынтәи иаауа. Иахьа аурыс школқәа рҿы Канакина ала аус руеит. Убри развивающая система ала, личностно-ориентированная ҳәа захьӡу, убри ала аус руеит. Егьырҭ ашколқәа рҿы макьана иаламгаӡац. Убригьы зҵаара бзиоуп. Избан изаламгои аурыс школқәа егьырҭ? Изышьцыло Рамзаева рыла аусура иаҿуп. Изышьцыло. Рамзаева лымҳәаӡеит, иаҳҳәап, локально ухы иархәаны еиуеиԥшым анестандарт формақәа, ахәмаррақәеи аҽаршьцыларақәа ухы иаумырхын ҳәа. Мамоу. Аха убырҭ иашьцылахьеит, убри ашәҟәы ала дырҵара иаҿуп, избанзар, еиҳарак аграмматика иаҵоуп, еиҳарак иаҵоуп еиуеиԥшым аграмматика иадҳәало аразделқәа дырҵара. Уа хәыҷык еиԥсыҽуп абри развитие речи ҳәа захьӡу, аган аҽаршьцыларақәа имаҷуп иаҳа. Егьи ашәҟәы уахәаԥшуазар, уа иҟоуп еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ахәыҷы ижәар иарҭбаауеит. Избанзар, иаиоуеит убри аҩыза амҩақәа азҵаара аҭак иахьыҟаиҵо, ихәыцны. Азҵаарақәа убас иқәгылоуп, ари закәи, ани закәи акәымкәа, избан? Избан? Абас аҭак изыҟауҵеи? Ҳара иахьа ҳазызхәыцуа ахәыҷы мыслительная операциа ҳәа захьӡу ахәыцра илшартә. Ҳара ус ҳгәы иаанагоит, арҭ ихәыҷқәоуп, ари изымҳәар ҟалап, мап, убри аҩыза иҟалоит аҭагылазаашьа, зынӡаск узықәгәыӷуа ахәыҷы аҭак уаиҳәоит. Убри азыҳәан астудентцәагьы расҳәоит еснагь Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы иахьымҩаԥызго аметодика аурыс бызшәа аганахьала, алитературагьы аԥхьара ирысҭоит, шәацәымшәан азҵаара ақәгылара ахәыҷқәа рзыҳәан. Насгьы шәыԥхамшьан, шәара шәхаҭагьы, избоит сара ахәыҷқәа имаауа аԥсуа школ аҟынтәи актәи акурс, ишәаны итәоуп, аҭак иашаны исымҳәар ҳәа, акомплекс ҳасабла абас итәоуп. Избанзар, избан убас изыҟоу, избанзар арҵаҩы убри рзы аҭагылазаашьа имҭаӡеит ахәыҷы, агха иҟаиҵарц азыҳәан. Агха иҟаимҵар, ахәыҷы иҵаӡом. Уи шәаргьы ижәдыруеит. Ус ами? Агха ҟауҵарц азыҳәан. Уара узнеи аҵара иуҵарц азыҳәан. Ус ами? Имазеины зегьы бысҭома? Шәааи, азҵаарақәа ҳаргылап. Имазеины израҳҭои? Ирышәҭ ахәыҷқәа убри рзы аҭагылазаашьа, дара рхаҭа рхы аус адуланы, убра аурок аҿы, егьа аамҭа уцәцозаргьы, ишәҳәоит уи, 30, шаҟа минуҭ ҳамоу аурок? Ари аамҭа иабаҳамоу, 30-ҩык еиҳаны ахәыҷқәа ҳтәуп ҳәа. Мап. Убри шәара ианыжәбалак, ахәыҷы ихала днеины еврика ҳәа ианиҳәа, убри шаҟа ишәнаҭо жәбап гәаҳәарыла. Уи сара сгәы иаанагоит, шәара ԥышәа ду шәымоуп, аҩыза аҭагылазаашьа ижәбахьеит, егьыҟашәҵо ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, уажәраанӡагьы рҳәон, нас ҳхалагьы ҳаԥшаауеит, нас аметодика ҳамамзаргьы ҳәа, нас арҵаҩы есымша ихы аус адиулароуп, хымԥада, рџьабаагьы рацәоуп, еилаҳкаауеит, аха егьа ус акәзаргьы, нас уажәтәи ахәыҷқәа, 10 шықәса раԥхьа иҟаз ахәыҷқәеи зынӡа иузеидкылаӡом рҳәоит, нас уи шәара еиҳагьы еиӷьны ижәдыруеит. Ҟазшьалагьы даҽакала иҟоуп, иҟоуп аҭаацәа, нас ара аҭаацәа ран дҳадоуп, иҟоуп аҭаацәа изҳәо, схәыҷы иҵогьы сҭахым, игәабзиароуп зегь раԥхьа игылоу ҳәа, аԥсихика, нас иаҳҳәо, ахәыҷы иԥсихологиа. Ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам, 25-ҩык, 30-ҩык аҵаҩцәа ахь ҳазтәоу, аӡәы иаҳа ирымчны иҭахуп, аӡәы иаҳа абарҭ зегьы, зегьы ҳара ҳагьԥсихологцәоуп, ҳагьырҵаҩцәазароуп, ҳагьеиҭагаҩцәазароуп, зегьы нас, уи зегьы урокк иалагӡан, Саида Иури-иԥҳа ишышәҳәоз еиԥш, аурок зны-зынла убар иаҟанӡа зны еиҭасгоит, зны нас аҩнатәи адҵа иацы изеиҭасҳәахьеит, иахьа иҳамоуп азҵаара. 20 минуҭ, 45 минуҭ ахьоу, 25 минуҭ ахәыҷы изҵаара иазкызароуп. Итәоу зегьы жәак-жәак рҳәарц рҭахуп ахәыҷқәа, зегьы зыхиоуп иаҳҳәап. Уи ҳшаҿу ҳаурок нҵәоит. Нас аҭаацәа цәажәарақәоуп, асахьаҭыхра ҟаҳамҵаӡеит иахьа, зны-зынла убригь ҳхы ианаҳархәоит. Абра хәыҷык сақәшаҳаҭым, Ирина. Шәақәшаҳаҭым, аха бызшәа рыздырӡом. Акы сшәазҵаар сҭахуп. Уигьы иашоуп, уи апроблема иқәгылоуп, аха сара иаҳҳәап, иахьа, абыржәы мызкы раԥхьа сыҟан урок аҿы, сахәаԥшуан, абри аматематика акәын. Избанзар, ҳара иҳамдыруа аметодика, уи изакәу методика, аметодқәа уи ҽакуп. Вообще, саҭамыз убри ажәа азыҳәан, аха абарҭ атерминқәа арҵаҩцәа ибзиаӡаны ирдыруазароуп, излеиԥшым. Аԥышәа змоу арҵаҩцәа ирдыруеит, аха абри алагара макьана зԥышәа маҷу инеиз аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, урҭ ауниверситет аҟынтә инеиуеит, ҳәарада, ҳаимадоуп ара, ҳаимадоуп уи. Издыруеит. Аха аметодикеи аметодқәеи излеиԥшым ирдыруазароуп. Аметодика еиҳа инарҭбаауп, аметодқәа уи ахырхарҭақәа змоу еиуеиԥшым азнеишьақәа рыла. Нас исҳәарц исҭаху, абри ашкол аҿы саннеи, иахьатәи аамҭа иақәнаго аурок иамазароуп акритериақәа. Уи иаанагаӡом, рызегьы ыҟазароуп ашкол, акласс аҿы. Аха абри акласс аҿы сахьнеиз, рызегьы збеит. Оумашәалаз сахәаԥшуан. Ари аурок имҩаԥылгаз аӡӷаб шықәсыки бжаки ҵуеит ҳара имҩаԥаҳго апроект ала рҽазыҟарҵеит арҵаҩцәа. Дыҟоуп, ааи, аурыс школуп, Ксана Агрыԥҳаи Ирина Вальшенко. Иҭабуп идуӡӡангьы расҳәоит администрациа ашкол, избанзар убырҭ хаҭабзиарак ҟарҵеит, аӡӷабцәа иоурышьҭуан, ҳара онлайн ала, насгьы лабҿабалагьы ҳаизон, шықәсыки бжаки абыржәы иҳалгеит, аурокқәа иҟарҵеит. Саида Иури-иԥҳа, уи аурыс школуп, ус? Аурыс школуп, ааи. Сара уажәы исҳәарц исҭаху, абри ашкол аҿы аха ахәыҷқәа аԥсацәагьы итәоуп, аурысцәагьы итәоуп, еиҳарак аԥсацәа роуп итәоу. Ус ами? Ҳара иахьа аурыс ашкол аҿы иаанагаӡом иурысцәоуп ҳәа. Рыбызшәа, хатәы бызшәа аурыс бызшәаӡам. Ус ами? Нас ара актәи акласс аҿы иҟоу шыҟоу проблема ҳәатәым, ус ами? Аурыс аурок ансымоу, ахәыҷқәа 25-ҩык итәоу зегьы рнапқәа, аурок ҳалагаанӡа, зегьы рнапқәа шьҭыхны иркуп, Саида Иури-иԥҳа. Аԥсуа урок анҳамоу иҵазаргьы, иҳәарыма, имҳәарыма, иҳәарыма, аурыс аҿы ҳанааилак, абас аԥсуа шәсымандаз ҳәа расҳәоит ахәыҷқәа. Абри зыхиоу Уи абызшәа идыруеит урысшәала ибзианы, аԥсшәа бзианы изҳәаӡом, ицәыуадаҩуп, ара ашьҭыбжьқәа иҟоу жәдыруеит, ишыцәгьақәоу. Сақәшаҳаҭӡам, ухатәы бызшәа цәгьоуп ҳәа аҳәара. Мамоу, ахәыҷы ицәыуадаҩуп иахьизымдыруа, убри ауп исҳәо, ахатәы бызшәа ицәыуадаҩуп, қәоу, ҟәоу аҳәара, ишиҳәо убас иҩуеит адиктант аниҩуагьы, иахьатәи аамҭазтәи арҵаҩы даара лџьабаа цәгьоуп, арҵаҩцәа Уи аӡәгьы мап иҳәаӡом, уи еилкаауп, Уи мап иҳәаӡеит, аха сара исҳәарц исҭаху, салгарц сҭахуп сҳәо, избанзар убри акласс аҿы избеит еиуеиԥшым акритериақәа лхы ишымҩаԥылгаз, лхы шалырхәаз, ааи. Убри 35 минут, да? Актәи акласс аҿы, актәи акласс акәын. 35 минуҭ рыла арҵаҩы аурок дшалагаз, ҳара ишыдҳарҵоз, атема илҳәаӡом. Атема ахәыҷқәа роуп изҳәо. Иарбан тема ҿыц иахьа уи убри азнеишьа ҟалҵеит, дара рхаҭа ирҳәартә еиԥш. Аформулировка ирызналгеит убас. Аформулировка уи ҽакуп, конечно, уи еиҳа ихарҭәааны лара илҳәеит нас. Нас аҵакы иамоу аурок иахьала шәгәы ишԥаанаго, ахәыҷқәа, иарбан ҵакыс иҳамоу, убригьы илырҳәеит ахәыҷқәа. Убри аурок инамаданы ахәыҷқәа атема иҿыцын, уи иубарҭан, открытый урок ҳәа акәӡамызт ишыҟаз, обычный рабочий урок ҳәа ишаҳҳәо, да, уи ҳаргьы илаҳҳәеит, иаҳҭаху обычный урок, нам не нужно постановочный открытый урок. Убри аурок иалагӡаны лара даалаганы убыс иҟалҵеит, ахәыҷқәа ҩыџьа-ҩыџьала аус еицыруеит. Ҩыџьа-ҩыџьала. Шәа ишәымдыруеи, иахьатәи аамҭа азыҳәан аурок аҿы иҟаҳҵароуп гәыԥ-гәыԥла аусура, ҩыџьа-ҩыџьала аусура. Избанзар, ҳара иҳамҳәеи, акоммуникациа ҟалароуп, акритикатә азнеишьа ҟалароуп ҳамҳәеи, иаҳҳәеит, аилибакаара рымазароуп агәыԥ аҿы, ма ҩыџьа-ҩыџьала аус аныруа. Ус анакәха, убри аҭакԥхықәра раҳҭароуп. Уброуп иҳацклаԥшны иахьаҳбо ахәыҷы ауадаҩрақәа имоу, мамзаргьы изымариоу. Убри ала нас арҵаҩы ихы мҩаԥигоит, нас идыруеит иҟаиҵаша. Иара ус ами? Еилкаауп. Саҭамаз, нас, иаҳҳәап, иаабац ашкол аҿы азин лымоума арҵаҩы, абас еиԥш иҟоу алагалақәа лхы архәара? Насгьы шәара аус шԥажәуеи, ҭагылазаашьас ишәымоу иахьа? Нас аҵара аминистр имҩаԥнагоит, издыруеит, иаҳдыруеит, иаҳбахьеит, еиуеиԥшым арҵаҩцәа рыҩаӡара аҳаракразы, ашьҭыхразы, еиуеиԥшым, нас аӡынтәи ашкол ҳәа, аԥхынтәи ашкол ҳәа, уигьы ҳалацәажәоит, нас, аха ишәымоу аҭагылазаашьазы иахьа, абас еиԥш иҟоу аметодқәа рхархәара азыҳәан? Аметодқәа, Саида Иури-иԥҳа абыржәы данцәажәоз, сара сазхәыцуа стәан, нас ҳара ҳхатәқәа акгьы алаҳгалон. Зны-зынла убас иоуп, ахәыҷқәа ирымаз атекст ианаԥхьа, ианеиҭарҳәа ашьҭахь, шәара-шәара азҵаарақәа еимыжәдеи, нас сыдгылан ахәыҷы, абри егьи азҵаара ииҭо, уи иҭак ҟаиҵо, Иалаҳгалақәо даара ирацәоуп, ҳаргьы нас маҷк ахәыҷы дымҩақәаҳҵап, иаҳа иҳармариап, даҳмыргәаҟып, ихатә гәаанагара иҳәап ҳәа, зны-зынла атекстқәа ҿыц санаԥхьалак, абра еилышәкаа, са исзықәшәыргылеи азҵаара аҭак, сара ииашаны исҳәо исымҳәо, сара агха ҟасҵома, иҟасҵама, ииашаны исымҳәама ҳәа аиҿырԥшрақәа рацәаны иҟаҳҵоит, са сымацара сакәӡам, арҵаҩцәа зегьы. Мадина Иур-иԥҳа. Нас абра ишәҳәаз ҩыџьа-ҩыџьала аусура ҳәа сара схы убас иасырхәоит аурок аҿы, еиҳарак аҩра аурок аҿы ианаҳаҩуа ахалатә усура, нас дара-дара еимданы идыриашоит аиаҵәа пастала. Нас ус расҳәоит, баша ишәыриашаӡом, изшәыриашаз иара еилшәыркаа, абас ишыҩтәыз, абас, ну, уи нас саргьы сахәаԥшуеит, хымԥада, дара рхаҭақәа ргәаанагарақәа роуп ирыҩуа, аха иара иҿы шиҩыз зегьы иҿгьы ириашоит. Нас дара ирарҳәоит, абри абра, иаҳҳәап, анбан ицәа еилагазар, абри анбан, абри нас, еиҳарак аурыс бызшәаҿы схы иасырхәоит, избанзар иара уа иааигоит ажәа, абри излагәеиҭаша ажәа иеиҳәоит, нас абас акәын, ари угәаламшәаӡор, иҟаҳҵахьеит, изгәоумҭеи ари ажәа ала егьи ҳәа, дара-дара сара сроль анынарыгӡогьы ыҟоуп. Сара баша срыбжьысуеит арадқәа, ирҳәо, ишәҳәо саҳартә еиԥш ишәҳәала сҳәоит, нас хәыҷык иҟалап убри итрадициатәымзаргьы, избанзар абжьқәа хәыҷык идухоит, аха сара схаҭа уи избоит ахәыҷқәа заҟа аӡәы зынӡа абас иааиҵәаӷәаны ириашеит, аха иара итәгьы иашаӡам азаригьы. Ушьҭа нас иареи сареи убри аҩыза зыхьуа, нас дареи сареи акласс хәыҷ ҳааины аус еицаҳауеит, аҽакуеит, аха дара уаанӡа арҵаҩы ироль ахьынӡа, ишԥасҳәари, иахьынӡацәгьоу даргьы ирбоит, абри иандыриашо, абри ианрызнамгалак рҩыза иҟынӡа, убри заҟа аџьабаа адырбало, убри ала даргьы рхы аус адырулоит, даргьы иаҳа аӡырҩышьа днарҵоит, даргьы иаҳа сџьабаагьы даҽакала иазнеиуа иалагоит. Насгьы убри ала сара еиҳарак исҭаху са сџьабаа акәӡам дара идсырбарц исҭаху, дара рхала, рхатәы иҟарҵаз аус адулашьа, рҩыза ицхраашьа, нас абас еиԥш ирлас-ирласны еснагь исзыҟамҵаргьы, нас мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә абас иалазгалоит, нас даргьы иахьа иҟаҳамҵаӡо бзиа ирбоит, нас рхала аус аныруа, абас еиԥш. Уи иаанагома, иаҳҳәап, ахәыҷы аурок аҿы ахақәиҭра иҭатәуп ҳәа? Уи хадоума? Насгьы уи ахәыҷқәа ҽакала ирыдыркылозар акәхап, хымԥада. Зны-зынла уигьы алагалатәуп, избанзар ахәыҷы маҷк хәыҷык ахақәиҭра аниҭатәугьы ыҟоуп. Хымԥада. Уи есымша, есыҽны уи ҟаҵалатәуп ҳәа акәымкәа, абас ахәмарра еиԥш иалагалазар ахәыҷы изын ибзиоуп, иаҳа, ишԥарҳәо, даанартәуеит, ихы дақәгәыӷуа дҟалоит. Игәаанагара иҳәо. Гәыԥла аусурагьы. Саргьы акы здыруазаап абри ҳәа дҟалоит, абри арҵаҩы лыда саргьы издыруеит ҳәа. Иашоуп, аха уа аԥҟарақәагьы ыҟазароуп. Ара зҵааракгьы ықәгылар ҟалоит, иҳәап, гәыԥ-гәыԥла ишԥашәшо ҳәа. Гәыԥ-гәыԥла ишԥашәшо шәара? Сара, иаҳҳәап, радла изнысшо ыҟоуп, абри арад гәыԥк ауп ҳәа. Ус акәымкәа, иаҳҳәап, уажәы иара убри асахьаҭыхра анҳамоу темак иазкны, нас иахцәажәатәуп абри. Усҟан апартақәа еидыргылан, абас еикәшаны иантәоугьы. Уи аформоуп, уи шәара аформа шәҳәеит, шәара, сара аҵакоуп сара исҭаху. Аҵакы аҩныҵҟа гәыԥла иаанагои убри агәыԥла ашара? Гәыԥ аус еицура. Иашоуп, аха иҟада убра? Зегьы-зегьы издыруа Мамоу, мамоу, еиԥшым. Иаҳҳәап, уажәы зегьы, иара ианҳартәугьы, ирымҳәо абри, уровеньла еиҟарам ахәыҷқәа рыҩаӡара. Аҵара бзианы изҵо иаҳа иԥсыҽу ҳәа. Еидҳартәалоит, избанзар, сара стәоуп исҳәо, сара есымша еидсыртәалоит, иаҳа ибзианы аҵара зҵо, иаҳа иԥсыҽу, избанзар, еиҟараны, еицхырааргьы сара уи еиҳарак еицхыраарц ауп изеидсыртәало. Нас џьара акы рцәыбжьа, ари дхаирҭәаауеит. Иҟалоит абни иԥсыҽу ҳәа сызҿу, еиҳа сзықәгәыӷуаз убри даницхраауагьы ыҟоуп. Избан акәзар, ушьҭа ара аҭакԥхықәра ибоит, абри ҳгәыԥ ауп, абра аус еицаҳуроуп ҳәа, дара ирыду адҵа еицынарыгӡоит. Насгьы дара инарыгӡароуп дара рроль аҩныҵҟа. Уи дара-дара рхала иршо, мамзар дара шәара ирышәҭо? Азин рымоуп зны-зынла дара рхала, зны-зынла сара ианрыдысҵогьы ауп. Иаҳҳәап, изеиԥшроу еиԥш атема, акыс исымоу. Акыс ишәымоу, уи иануп. Асҭанда Енгәыр-иԥҳа, шәгәаанагарагьы еилаҳкаар ҳҭахуп, аиҿцәажәара шәхала шәархә. Ахәыҷы, аҵаҩы, арҵаҩы иҭыԥ анааникылак, хымԥада, идунеихәаԥшра аҽаԥсахоит, даҽакала арҵаҩ лахьгьы иԥшышьа аҽаԥсахоит. Сгәы иаанагоит, интерес аҵазароуп ас еиԥш иҟоу аурокқәа. Зны-зынлагьы урылатәангьы урыхәаԥшыр, иҟазар убри алшара, иаҳҳәап, ан илымазартә еиԥш аҭагылазаашьа, днеины аурок далатәарц еиԥш. Ибзиан ҳәа шәахәаԥшуеит. Ну, аха уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьынӡаздыруа. Сара хаҭала ирасҳәоит, аҭаацәа рымш аԥшьашоуп, изҭаху, шәааины шәхәыҷқәа шәрылатәа, ишырҳәогь жәбап, нас рыхәшьара шаҳшьогь ҳаргьы, уи аҩыза азин ыҟоуп. Уажәы есыҽныҵәҟьа атәара сызным, аха аҭаацәа рымш ҳәа иаами ашкол аҿы шәаннеиуа, усҟан азин шәымоуп шәнеиуа. Шаҟа лассы-лассы ашкол ахь шәнеиуеи? Сара схаҭа? Аиаша шәасҳәап, лассы-лассы снеиуеит ҳәа шәасҳәар, шәызжьоит. Избанзар, ахақәиҭра, ишԥасҳәари, рыгәра згоит схәыҷқәа, егьирахьгьы, нас аизара ыҟоуп анырҳәалак, хымԥада, уҽалаурхәоит, егьи бжьааԥны, нас зынӡа сгәы иҵхо зҵаарак смоур, ус аламала ашкол ашҭа Арҵаҩцәагьы еснагь иазгәарҭоит, алагарҭатә, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы аҭаацәа иаҳа ашкол иазааигәоуп, иаҳа лассы-лассы иааиуеит ҳәа, нас ани аиҳабыратәи аклассқәа рахь ианиаслак, иаҳа имаҷны иныҟәоит ҳәа. Нас, аиашаз, абри ачымазара, ковид чымазара аныҟала нахыс, абри иаԥсахыз рацәахеит, зегьы ижәдыруеит, усҟан ашкол ахь зынӡагьы анеира азин ыҟаӡамызт. Иара убри ашьҭахьгьы ҳхәыҷык ҳашьцылашәа еинхеит, иаргьы, аха, аиаша азы, нас, аҭаацәеи арҵаҩцәеи реимадара, русеицура уи ҵак дуӡӡа амоуп. Ахәыҷгьы идыруеит, нас иан, иаб зҳәаз еиԥш, ишицклаԥшуа, иахьа ишиазҵаауа, убри аҟынтәи ахәыҷгьы ҳаҭак ԥхықәрак инаҭозар ҟалап. Аиеи, ишыҟоу шәымбои уажәы, иахьатәи аҭагылазаашьа иҳанаҭоит алшара, ну, ҳхаҭа ашкол аҟны ҳамнеиргьы, аҭел ыҟоуп, ма мобилла ҳаимадоуп. Убри ҳабжьнахуазар ҟалап. Иаҳарак уизыхҟьо убри ауп. Аиеи, егьирахьгьы нас аус, даҽа уск унапы налакуа, унахьымӡогьы, аҭагылазаашьақәа ҟалоит. Ҩаԥхьа абызшәа азҵаарахь ҳаиасырц сҭахуп. Ишаҳдыруа еиԥш, нас, иашоуп, аҭаацәа рҿынтә иалагароуп уи азҵаара, еилкаауп, аха ус еиԥш иҟалеит, ижәдыруеит апроблема шыҟоу. Иаҳҳәап, ахәыҷы ашкол аҿы инеиз, нас, усгьы рҳәоит, атәым бызшәа аҵара илшазар ахәыҷы ашкол аҿы. Изалымшо, иаҳҳәап, иахьатәи ашкол ихатәы бызшәа ирҵара. Уажәы исоу аҭак здыруеит, нас арҵаҩы лхатәы урок анагӡашьа лымоуп, уи аамҭа агоит, ахәыҷы ибызшәа арҵараҿы, нас уиаҟара дазицхрааӡом ҳәа. Егьа ус акәзаргьы, абри шәгәы ишԥаанаго, убри ахырхарҭала маҷк ҳцар, иашахома, иашамхома, ашкол ахаҭа абызшәа арҵараҿы иахьа рольс инанагӡо? Аԥсуа школ дҭазар ахәыҷы, иҵоит аԥшьбатәи акласс, ҳаргьы нас актәи акласс ҳамамзи ахәыҷқәа, нас сара схатәы аны сԥышәаҿы иоусыжьыз акласс 10-тәи аҿы дтәоуп аӡӷаб, нас лара дыԥсуа жәлоуп, егьиуп, аха аҭаацәа абызшәа зынӡа иззымдыруа ракәын, ҽа нациоуп, аерманқәоуп, анду, ан лаҳәшьа, ан рҿы даҟан ахәыҷы. Аиаша шәасҳәоит, данаарга иаасцәымыӷхеит, избанзар зынӡа иҳаздырӡом ҳара лхатәы бызшәа, лара даԥсуоуп, Камила Џьапуаԥҳа, иахьа 10-тәи акласс аҿы дтәоуп, абри аԥсуа бызшәа лдыруа, ԥсуала дҳааӡарц ҳҭахуп. Ахәыҷы данаарга, нас ишыҟоу жәдыруеит усгьы, абри арҵаҩы диқәшәарц ҳҭахуп, абра дақәшәарц ҳҭахуп ҳәа, убригь шәазааҭгылозар акәхап. Ҳазааҭгылоит, хымԥада, анаҩс. Фышықәсагьы лхымӡацызт ахәыҷы, зынӡаск дхәыҷын. Иахьа абри ахәыҷы даанкылан шәлызҵаарыҷҷа ҳәа ԥсышәала дцәажәоит. Нас иалшома ҳашкол? Лыҩнаҭа зынӡаск аԥсуа бызшәа, уи лабду дигон ақыҭарахь егьиуан, нас рҭаацәа ҭагылазаашьак алақәа иаан, аха ахәыҷы лара лхаҭа аинтересгьы лыман, илҵарц лҭахын. Аҭаацәа Цәгьала, ан лаҳәшьа, ан есыҽны инеимда-ааимда иааиуан ашкол аҿы, илҵи иахьа иҿыцу, абри даԥхьеит, абас иауп. Рхаҭа аинтерес ркит, сара исҳәарц исҭаху, убри ахәыҷы лыла шәасҳәоит, нас урҭ рҩызцәа ҿырԥштәык аҳасабалоуп. Егьыс зынӡа данааилак абызшәа изымдыруазар, аԥшьбатәи акласс даноуҳажьуа, ҳара ҳаихьӡарақәагь сҳәарц сҭахуп. Убригьы алшоит иҵарц. Ԥыҭҩык ыҟоуп аурыс школ ахь дызгоит, сымч ақәхаӡом ҳәа. Иҟоуп аҭаацәа, са схаҭа бызшәа сазхьысҳауп, аԥсуа бызшәа сыздырӡом, схәыҷы илҵарц сҭахуп ҳәа дҳаҵҳаҵо длышьҭоуп. Убри ауп изысҳәоз уажәраанӡагьы, аҭаацәеи арҵаҩи русура еимадазар, изҿу акы акәзар, нас даргьы, ҳәарада, аҭаацәа рџьабаа цәгьоуп, уи азыҳәангьы исызҳәом сара, аҭаацәагьы акагь ҟарҵаӡом ҳәа. Саргьы исыман зынӡа абызшәа ззымдыруа анацәа аурысцәа. Аха ҳаб даԥсыуоуп, ҳаб аха имаӡам ахәыҷы идтәалараха, шәара ҳшәықәгәыӷуеит, иахьынӡаҭаху ҳара ҳшәыдгылоит, ишәҳәаҿ ҳаҟоуп рҳәон. Иахьа аабатәи акласс аҿы итәоуп убыс схәыҷқәа, убра дыҟоуп Данаҭ Хәарцкиа ҳәа, убра дыҟоуп Дима Библаиа, ахәыҷқәа аԥсышәала ицәажәоит уажә, ишәасҳәарц сҭахӡам, урҭ зынӡа абри ҳара ҳаиԥш, са сеиԥш ицәажәоит ҳәа, аха ирарҳәо аҭак рзыҟаҵозар, зынӡа ахәыҷқәа ажәак аԥсшәа ззымдыруа, ажәак ззымдыруа, зан ԥсышәала имцәажәо, уи даара иҳараку аҩаӡара амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аха убри зегьы ан ианылҭахха, аҭаацәа ианырҭахха, арҵаҩы ианлывагыла. Саҭамыз, ирҭахуп, аха ирзымҵеит, абызшәа иалымҵӡеит. Ацхыраара рырҭаӡом, изҭаху имҵар ҟалаӡом. Абри ишәҳәаз атәым бызшәақәа рҵоит ҳәа са сақәшаҳаҭӡам. Иабанӡаҳараку аҩаӡара ирҵаз убри атәым бызшәагьы? Амни аурысшәагь зегь иашан ирҵама? Иашан иалацәажәома ани? Баша ҳцәажәоит ҳәа уи акәӡам. Иара дышцәажәо, ибызшәа шьақәыргылома убри абызшәала? Мап. Ианышьақәыргылам ыҟоуп зынӡа, иашамкәа ҳәоу анышьақәиргылогьы ыҟоуп. Уи дара ус ргәы иаанагоит, ани аурысшәа идыруеит, аурысшәа идыруеит акәӡам, ари аурок ансымоу сара исҭаху. Баша ԥсышәала ацәажәашьа идыруазаргьы аурок иахәома? Ахәыцшьа, ахәыцшьа. Убри ала далахәыцуазароуп, убри ала нас иҟаиҵоз зегьы. Ибызшәала ахәыцра илшо аҟаҵароуп ицәгьоу, абызшәа аирҵара иаҳа имариоуп, аха далахәыцуа, уи иаҳа ицәгьоуп, хымԥада, убри аҿы аицхыраара аҭахуп. Сара ргәы иалсуазаргьы аҭаацәа, саргьы сануп. Уи ԥхашьароуп, уажәы аԥсуаа рҿы ирҳәаӡом, аха са схәыҷқәа ахәыҷбаҳчахь ианцоз рбызшәа дагьрыздырӡомызт. Зынӡа ирзеилкааӡомызт егьырҭ ирҳәоз уа ианнеиуаз. Уи азы схәыҷқәа иахьа аурысшәагьы рҵеит, аҵараиурҭақәагьы ирылгеит, зегьы рдыруеит, уи рԥырхагамхаӡеит. Убри хәыҷык хьысҳараны иҳамоуп, иахьысҳәогьы исцәымӷуп сара смилаҭ азы, аха абри ҳбызшәа, ауаҩы ибызшәа зегь раԥхьа игылазароуп, уи зегь иаҳдыруоуп. Ибызшәа анидыр, иҵоит абызшәақәа зегьы. Изымдыруазаргьы аҩаӡара ҳаракӡаны, ну, абас аицәажәара, далацәажәартә еиԥш. Убри зыбзоуроу ҳазегьы ҳаидгылан. Арҵаҩы лхалагьы егьылзааӡом, ан лхалагьы, иахьатәи атехнологиақәа ишәымбо, ахәыҷқәа заҟа хыҭган рацәала иалацәажәартә еиԥш иҟоу иара абызшәа, аурыс бызшәа, зехьынџьара ирбои? Убри ауп ираҳауа, ирбо, рҩызцәа ашҭаҿы, ателехәаԥшраҿы, ателефон аҿы, егьа ԥсышәала иҭужьыргьы, нас, рхы уахь иазцоит, аха уара уаназҿлымҳалак ахәыҷгьы игәцара икуеит. Аклассқәа рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, уи анцәа иҳәаат, уи даараӡа ибзиоуп, хымԥада, аха нас даҽа проблемакгьы ыҟоуп аҭаацәа рыбжьара, уажәраанӡа ишаҳҳәаз еиԥш, рҵаҩык далкааны, убри лыда уаҳа ԥсыхәа ыҟамкәа, убри лахь зегьы инеироуп, ара уажәы Асҭанда ибзианы иҳалҳәоит, 50-ҩык инареиҳаны класск аҿы рҽанеизырго. Нас аҭаацәа ирауҳәоит, уи, нас, иҽеиӡам, арҵаҩы дахьӡаӡом, аамҭа рацәаны, шәа шәазхәыц, 50-ҩык еилартәаны, анаҩс иалҵыз Асҭанда иҳалҳәаат, уҩыза аԥышәа лымоуп. Ну, еснагь еиԥш, исҳәахоит даҽазныкгьы, уи агха аҭаацәа ҳауп изхароу, ҳара иҳагхоуп. Ну, убыс еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа саргьы сақәшәеит. 50-ҩык тәамызт, аха ԥшьҩык нацрыганы, 46-ҩык ахәыҷқәа тәан. Маҷхома, аиеи. Ну, ҳәарада, ишышәҳәаз еиԥш, аҵаҩцәа зегьы еиԥшым, рԥсихологиа еиԥшым, аӡәы иаҳа дласуп, егьи ҭынчуп, даҽаӡәы даҽакала дыҟоуп, ҳәарада. Даара иуадаҩуп алацәажәара, избан акәзар, араҟа арҵаҩы лҿаԥхьа убыс ицәырҵуеит аусура ӷәӷәа, аҭакԥхықәра ӷәӷәа, изхароугьы ҳара аҭаацәара ҳауп, лҟәаҟәа иқәҳажьуеит. Егьирахь, ишышәҳәаз еиԥш, саргьы исҳәахьеит, хымԥада арҵаҩи ани аҭаацәареи аимадара ҳәарада ирымазароуп. Уи цҳас ирыбжьоу уиоуп, аимадара, аилибакаара, аха уеизгьы иаҳаулак ԥшьышықәса ҳазнеит уи, ишԥарҳәо, алагарҭатә школ ҳалгартә еиԥш ишәаркәшеит. Аҵыхәтәан ҳаиҩыршеит, ҳәарада, ҩ-класскны ҳҟалеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазгәаҭатәу, ҳәарада, ахәыҷы изын даара иуадаҩуп алагарҭатә школ аҟынтәи абжьаратә школ ахь аиасра, избанда, уи аԥхьа рҵаҩык лакәызҭгьы дызхәаԥшуаз, зылеихԥшылоз араҟа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҟынтә, ну, рҟны арҵаҩцәа рацәаны рҿаԥхьа иқәгылоит. Уи акы, иҩбахаз, ну, иугәгьы иаразнакала иуныԥшуеит, ҳәарада. Араҟа сара, аиаша азыҳәан, авба арҵаҩы илысҭаӡом, избанзар, ҳара иҳагу ак ҟалазаргьы ҟалап арҵаҩцәа, аҭаацәа ҳганахьала, аха уеизгьы аусура рылшартә еиԥш, рхы аус адырулартә еиԥш, аҭагылазаашьа рзаԥылҵеит арҵаҩы. Иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит уи азыҳәан. Агьирахь, рыбжьара, арҵаҩи аҵаҩцәеи рыбжьара абзиабара ирымаз, хымԥада, уи еснагь досу ҳазегь ҳаиԥш, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу раԥхьатәи ҳарҵаҩы ҳгәаҵаҿы даанхоит. Сара зегьы ртәы сазҳәом, хаҭала сгәаанагароуп исҳәо. Ахԥатәи схәыҷы ашкол ахь данцо, убыс ишьақәсыргылеит, убыс исҭахуп, зегь реиҳа иахьмаҷу ахәыҷқәа наганы дсыртәо. Сара сзын арҵаҩы даӡәуп. Еилкаауп. Ҳара инаҳго, ирызнаҳго аҵаҩцәа роуп ихадоу. Шаҟа дазыҟаҵои аҵаҩы, шаҟа ибызшәа ҳараку, иԥсыҽума, даҽакоума, апроблема ахьцәырҵуа иара ахаҭа, ихаҭа аҵаҩы иҿаԥхьоуп. Аха уажәы иахьынӡаҳдыруа, азыҟаҵаратә, ашкол ахь ицаанӡа азыҟаҵаратә классқәагьы ыҟоуп. Ахәыҷқәа ирҳәоит арҵаҩцәа иазыҟаҵаны иҟоуп ҳәа, аҩышьа рдыруеит, аԥхьашьагьы рдыруеит. Убри иԥырхагаӡами анаҩс, иаҳҳәап, арҵаҩы актәи класс аҿы инеиз аԥхьашьа, аҩышьа здыруа ахәыҷы анаҩс? Сара сгәаанагарала уи зынӡа иԥырхагаӡам. Иахьатәи аамҭа, ҳазҭагылоу аамҭазы ахәыҷқәа, ҳара уажәы ҳалагазар ус иҟоу ахәыҷқәа ҳадкылара, ари акрааҵуеит адунеи аҿы ахәыҷқәа азыҟаҵаны рнагара актәи акласс ахьы. Уи уара заҟа уҩаӡара ҳараку, заҟа интерес рзаҵаҵаны ирызнауго, уи зынӡа ирԥырхагаӡам дара аҩышьеи аԥхьашьеи рдыруазар. Иашоуп, зны-зынла нас аҩышьа арҵаҩы досу иара иметодика имоуп ишыдирбо. Убри аҿы маҷк иԥырхагахаргьы, агьырахь ахәыҷы аԥхьашьа идыруазар, иаҳагьы уара иуҭаша иаҳа ирацәахоит, иаҳа ирмариан акәымкәа, иаҳагьы аинтерес змоу, иаҳҳәап, уажә ашәҟәы ибзиан иаԥхьозар, анбанқәа рдыруазар, сара уи нахырҳәҳәангьы акрысҭар ҟалоит. Уи аинтерес дара уи ирымбазар ирымбо, уи сара зынӡа иаԥырхагоуп ҳәа сааӡам. Иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аԥхьаҟа ҳцоит, иаҳа-иаҳа рдыррақәа ҳара ҳклароуп. Уи азы, иаҳҳәап, уажә 5 шықәса зхыҵуа ахәыҷы, 6 ирҭоу ахәыҷы, иаҳҳәап, 6 шықәса рҟынӡа уажәы Урыстәыла кыр ҵуеит, 7 шықәса иреиҵамкәа инаргоит, сақәшаҳаҭуп, хымԥада сақәшаҳаҭуп, 7 шықәса зхыҵуа ахәыҷы шьҭа ихаҭа дхәыҷуп ҳҳәоит, аха идырны дцоит ашкол ахьы, уи ашкол дазхианы днеироуп, дазыҟаҵоуп. Ҳара нас, абра Ирина Сергеевна ишылҳәаз еиԥш, абри арҵаҩы слықәымшәар ҟалом ҳәа хәышықәса шырхыҵуа инарго, уи ахәыҷқәа роуп ирыцҳахо усҟан, рхәыҷра рымаҳхуеит. Убри азы, аха сара сақәшаҳаҭуп азыҟаҵаратә гәыԥқәа ахьыҟоу, ахәыҷқәа азыҟаҵаны инеир, уи дара акымзарак ирԥырхагаӡам, ҳаргьы ҳԥырхагаӡам арҵаҩцәа. Анаҩстәи азҵаарахь ҳаисырц сҭахуп, сааҭк уажәшьҭа нас аефир аҿы ҳаҟоуижьҭеи. Аурокқәа инарҷыданы иаҳҳәап, абри акружок ҳасабла акы алагалатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Уажә ацәажәарақәа ыҟоуп, аԥсуара амаҭәар алагалара азыҳәан шәгәы шԥаанаго? Ииашоуп, убри аԥсуара амаҭәар алагалазар бзиоуп. Акружокқәа ртәы шәҳәозар, акружок сара схаҭа исыман ҩышықәса раԥхьа, абарҭ ачымазарақәа агьы анцәырҵ, убри акружок ҳашкол аҿы иаҟәырхит. Сара исыман аԥсуа кружок, нас аматематика кружок сзымазгьы даан. Ахәыҷқәа сызнеиуан ахԥатәи аԥшьбатәи акласс аҿы итәаз, уаҵәҟьа атекстқәа еилҳаргон ирцәыуадаҩқәаз, ахыҭҳәаақәа, ажәаԥҟақәа, абарҭ ззаацу фарақәа роума, рхатә гәаанагарақәа дҳарҩуан ахәыҷқәа, аиҭаҳәақәа ҟаҳҵон. Убас аинтерес, нас, маҷк ианаҳҳәа, аԥсшәа здыруа иаҳа маҷк иалалааит ари агәыԥ ҳәа, аха есыҽны иааины са салалар ҟалома, рҩызцәа ирацлабны, мчыбжьык ахь знык акәын иахьымҩаԥаҳгоз убри акружок. Ахәыҷқәа зны-зынла сахыхәмарынгьы исҳәон, сара исхашҭыргьы дара ируӡом ҳәа. Уаҵәы иҳамами акружок ҳәа иааины исарҳәон. Уа нас аԥсуарагь ҳалацәажәон. Хымԥада, абри аԥсуара, нас ара аҵара аминистргьы ирҳәоит, иалагалатәуп ҳәа, азҿлымҳара арҭоит, иалагалатәуп ҳәа сара гәаанагара сымоуп. Сыздырам, сара даҽа гәаанагарак сара даҽа гәаанагарак сымоуп. Аԥсуарагь убригьы ҳәатәуп. Сара даҽа гәаанагарак сымоуп, избанзар, ҳара иаҳҳәоит, акласс цыԥхьаӡа, урок цыԥхьаӡа ҳара иҳамоуп аҳасабтәқәа хԥа. Иарбан? Аҵара аганахьала идҳарҵоит иара апредмет иадҳәалоу аҷыдарақәа, аҩбатәи аҿиара аганахьала, ааӡара аган. Нас ааӡара аганараҿы абра иҟаҳҵар аԥсуара иҟамлаӡо, ҳазҿуи нас? Избан хазы-хазы изеиқәҳарҵои? Убри сизеилкаауам. Аурок аурыс бызшәоума, математикоума, аԥсуа аԥсабара, аԥсуа литература, убра иҟоуп еиуеиԥшым авторцәа иадыргалоит еиуеиԥшым атекстқәа. Ҳәоук акәзаргьы, ҳара иҳаԥшаауеит еснагь убра акы, убрала ҳара аԥсуарагьы ахәыҷқәа иҳарцәажәоит. Хазы изыҟаҳҵои? Уи уара, краеведение ҳасабла исаҳауеит сара абри аҩыза рҭахуп иалыргарц. Краеведение ҳасабла, географиа, окружающий мир ҳасабла, убра иалагарц уҭахызар, укәша-мыкәша иҟоу аԥсабара аҭҵаара, шәанаџьалбеит, ҟашәҵа. Егьирахь, урок цыԥхьаӡа иамазароуп абри аамҭа. Уи зда ԥсыхәа амам. Иацысҵар сҭахын абра, Саида Иуриевна, урок цыԥхьаӡа ааӡара амомент ахьыҟам, урокк аӡәы имҩаԥигахьеит ҳәа саам, арҵаҩы, нас, арҵаҩра иазҟазоу. Иашоуп. Иарбанзаалак амаҭәар аҿы, хымԥада, иамоуп ааӡаратә момент. Уи аԥсабара абзиабароума, уи уԥсадгьыл абзиабароума, уи уҩыза иахьоума, хымԥада, иамоуп. Уи аха сара ак сызлақәшаҳаҭу, абри ҳатрадициақәа инарҵауланы иахьалацәажәо кружокк ыҟазар, убри сара ибзиоуп, акгьы иаԥырхагаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Акласс нҭыҵтәи. Аха егьа ус акәзаргьы, ибзиан иара абри ажәытәратәи абри зегьы узалацәажәаӡом, иашоуп, аурок аҿы уи ааӡара момент ыҟамзар ԥсыхәа ыҟаӡам. Ааӡара момент уи агәыцә иалсны ицоит, иарбанзаалак иара аматематикаҿоума, ааноума, ароума, зехьынџьара амаҭәарқәа рҿы, аха хазны абри иара мацара иазкызаргьы иаԥырхагоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ну, аурок еиԥш ишәырҭаӡом, ари ара асетка ҳамаӡам, ҳара ус ишыздыруа. Абри акружок Акружок ҳасабла уи сақәшаҳаҭуп, уи Уа иаҳа ирҭбааны иуҳәақәаша ҟалоит, убри азыноуп нас. Уи ҳара зынӡа иаҳҳәаӡом аурок аҿы ҳәа, есымшагьы ҳазҿу аҳәара ҳаҿуп, аха кружок ҳасабла ҳәа, нас абри акружок аҟны иаҳа ирҭбааны иуҳәо, уа 45 минуҭ акәӡам иҟоу, сааҭк анҭыҵгьы ауеит. Еилкаауп, шәеилкаауп. Даҽа зҵаарак. зҵаарак иааркьаҿӡаны, иахьынӡаздыруа, абри аҵара аминистрра имҩаԥнагоз аԥхынтәи ашкол, аӡынтәи ашкол шәалахәын, издыруеит, Ирина, шәара Сергеи-иԥҳа шәшалахәыз, ишәынаҭеи абри ашкол, ҿыцрақәас ижәбеи убрантәи, насгьы шәхы ишԥашәырхәои анаҩс аҵара апроцесс аҿы? Аӡынтәи ашкол абыржәы нас иаҳа иҟаз аԥхынтәи ашколи аӡынтәи арҵаҩцәа араион цыԥхьаӡа иалахәын аиҵбыратәи акласс. Ара алагарҭатә классқәа рыдагьы егьырҭ амаҭәарқәагьы аан, аха нас сара иаҳа ахылаԥшра ззысуаз аиҵбыратәи аклассқәа ракәын. Аԥхынтәигьы ыҟан, дара арҵаҩцәа нас уа иҳадыргалон, лекциа ҳасабла иаԥхьон. Уажәы аӡынтәи ҳҳәозар, ахԥатәи ашкол аҿы имҩаԥган. Сара иаша шәасҳәоит, нас, аус суеижьҭеи кыр ҵуеит, аҿарацәагьы алахәын. Убрантәи сара схазыҳәан, схаҭа исгаз даара ирацәоуп. Дара рҵаҩцәа, нас, уи уҩыза зынӡаск ҳара иҟаҳҵаӡом, ус ҳауӡом ҳәа акәӡам исҳәо. Абри аҩыза аԥышәа еимадара даара сара хаҭала гәаҳәара снаҭеит. Дара иалаз арҵаҩцәагьы аҭел иаҳзасны, ишәгәалашәо убра иҟаҵоз, убри аҩыза саргьы иҟасҵеит, заҟа исықәҿиаз жәдыруама, заҟа ақыҭа школқәагьы алахәын, заҟа иманшәалахаз жәбома ҳәа, иҵегьы иҟарҵондаз, иҵегьы иҟандаз, иҵегьы иаҳдырбандаз ҳҳәо, убриаҟара агәаҳәарақәа ҳнаҭеит. Азҵаарақәа зегьы ҳархьымӡазаргьы ҟалап, иҵегьы иуҳәаша рацәоуп, апроблемақәагьы рацәоуп, жәаҳәарада, аха аҵыхәтәан ихҳаркәшарц сҭахуп, уажәшьҭа лкаақәак ҟашәҵарц сҭахуп, иалшои иахьа алагарҭатә школ, иаҳҳәап, ахәыҷы изы уи актәи етапуп, аҩбатәи етап ахь днеиуеит, нас арҵаҩы алагарҭатә школ аҟынтәи иреиҳау абжьаратәи, нас аиҳабыратәи аклассқәа рахь. Иалшои, еихьӡарақәас ишәымоу, нас убырҭ алкаақәа ҟашәҵа. Сара уажәы ишысышьҭуала ахәбатәи акласс ахь зегь раԥхьа хәкыс схы иқәыргыланы исымаз убри акәын, ахәбатәи акласс аҿы ианнеиуа иацәымшәо, рхы иақәгәыӷуа, рхала рхы ахәшьара зықәдыргыло, рхала аус руртә еиԥш, арҵаҩцәа зегьы еиԥшӡам, нас дара ишышәҳәаз еиԥш аӡәы заҵәык соуп уажәы ахәбатәи акласс ахь шәҳацаала ҳәа сыҳәар еиӷьуп. Ус расҳәеит, ус ҟашәҵар, аҵара шәызҵаӡом наҟ шәахьнеиуа, уи сара усгьы ара соуп, есыҽны шәааилароуп, актәи акласс аҿы шәсыцхраалароуп ҳәа расҳәан, даргьы нас ишыҟоу шәымдыруеи, аԥшьбатәи акласс иалго ргәы хыҭ-хыҭуа. Аха гәкыс исымоу, убрахь иахьнеиуа рхала рхы рбо, убриоуп зегь раԥхьа. Аҵара арҵаҩ иааиуа, нас уи лара лмаҭәар цыԥхьаӡа лара идлырҵоит, дара рхы амҩаԥгашьа рдыруа, рааӡареи рхы ацхраареи убра рҽарманшәалан. Нас уи ахәбатәи акласс адаптациа зегьы ижәдыруоуп, ицәгьоуп актәи азбжазы даара, нас ирышьцылаанӡагьы аанӡа. Аха сгәы иаанагоит, зегь реиԥш даргьы ашьцылап ҳәа, ус ауп зегьы, ахәыҷқәа нас ахәбатәи акласс аҿы инеиуа, аха арҵаҩы алагарҭатә класс аҿы иҟоу илылыршалароуп, егьа илцәыцәгьазаргьы, лара мацара лыдҳәалар акәымкәа, егьырҭ рахьгьы иаартызартә еиԥш ахәыҷқәа. Аха нас актәи акласс аҿы данааиз еиԥш игәы хыҭ-хыҭуа дшыҟоу еиԥш, убас аԥшьбатәи акласс даналгогьы ахәыҷы игәы хыҭ-хыҭуа дҟалоит. Аԥшьбатәи аужьны актәи анааҳаулак, есымша аԥсшьара минуҭқәа рзыҳәан иҩуа иахьагьы иҩналоит ахәыҷқәа. Нас ишылҳәаз еиԥш Мадина Иури-иԥҳа, нас сара уажә аҩбатәи акласс ауп исымоу, аха сара актәи иааиз, сара схатә аихьӡарақәа схы санақәгәырӷьо ыҟоуп даараӡа. Абри зынӡак акгьы издырӡомызт, еергьаҳәа ҩышьа исырҵеит, иҟоуп хәыҷқәак, актәи акласс абас карандашьла ианеиҳаркуагь, нас ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам, аԥшьбатәи аҷҷаҳәа дыҩуа даԥхьо даныҟасҵалак, аихьӡара сара схы сақәгәырӷьо сҟалоит. Нас уи иахьхьысҳақәагьы ыҟоуп, зегьы еиԥшны изаҟалаӡом ахәыҷқәа. Аӡәы иаҳа дыбжьаратәуп, аӡәы ибзианы аҵара иҵоит, аӡәы даҽакала дыҟоуп. Ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам. Ҳаиҿцәажәара иаҳзыӡырҩуа ателехәаԥшҩы изыҳәан, хымԥада, џьара лкаақәак ҟаиҵартә еиԥш аҭагылазаашьа изаԥҵан. Егьи абжьааԥны ишәзеиӷьасшьоит ҭаацәара аганахьала. Шәусура, шәџьабаа еснагь ахә ҳаракны изшьо аҵаҩцәа шәызнарго. Иара ус иҟами, аԥсҭазаара дхәыҷуп, аха дзымҳауеи, убригьы дызҳаны дшьақәгылан аԥсҭазаараҿы, абри сара дсыман, абри сара дыстәын ҳәа анышәҳәо, аҭагылазаашьа бзиақәа шәзаԥиҵо, убыс еиԥш иҟоу аҵаҩцәа шәзеиӷьасшьоит. Нагирахь аманшәалара еснагь. Сара исҳәарц исҭаху иҭабуп, абра аӡӷабцәа избаз арҵаҩцәа дуқәа, аԥышәа ду змоу иҳашәҳәаз зегьы гәаҳәара сынаҭоит, иҳамоуп арҵаҩцәа, бзиа збо, зус бзиа збо, иҵауланы бзиа избо. Егьирахь аҿарацәа расҳәарц исҭаху, иаанымкылаӡакәа еснагь рхы аҵара, аус адулара, иҵауланы атеориа, апрактика, избанзар иҟоуп ирҵабыргны иҟоу апедагогика, ирҵабыргны иҟоу аметодика. Изаҭахи ус анакәха експериментқәа аҟаҵара. Иҟоуп, иануп ашьаҿақәа ишыҟаҵатәу, алҵшәа бзиа ахьоуа, ус анакәха убас иҟашәҵала, уи азыҳәан шәаԥхьалароуп иаанагоит, уи сара аҿар рзыҳәан ауп изысҳәо, астудентцәагьы убас еснагь ирасҳәоит. Шәара ауниверситет аҟынтә ишәцеит ҳәа, шәҵара шәаҟәыҵит ҳәа иаанагаӡом, есыҽны аҵара шәҵалароуп, ирҵауланы. Насгьы арҵаҩы еснагь аурок ианымҩаԥиго, ахәыҷы иблала имҩаԥигалароуп арҵаҩы. Абри зегьы рыла, абри красная линия ҳәа зырҳәо лозунг еиԥш ыҟазароуп. Арҵаҩы ахәыҷы иҭыԥ аҿы дтәоуп, глазами ученика имҩаԥигалароуп аурок. От ученика. Да. Убысҟан алҵшәагьы ҟалоит. Избанзар, иара илшоит еиликаарц ахәыҷы имоу алшара, убри алҵшәа иунаҭоит. Уи ала ҳаанкылаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳҿы иҟоуп еиуеиԥшым азҵаарақәа, апроблемақәа, урҭ рыӡбара ҳаҿуп есыҽны ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара аметодист ҳасабла ауниверситет аҟынтәи, шәара арҵаҩра аилазаара аҟынтәи, ҳазегьы ҳаилоуп, аилазаарак. Аимадара. Аимадара. Иҭабуп даараӡа, акыр иаԥсоу ҳасасцәа, еилыскаауеит иҵегьы ҳәатәы шшәымоу, иҵегьы шәызлацәажәаша шыҟоу, аха дырраҭарак аҿы урҭ зегьы рылацәажәара залшаӡом, жәаҳәарада анаҩсгьы ҳдырраҭарақәа рҿы уи иацаҳҵоит, иахьазы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәџьабаа азы даараӡа иҭабуп, шәхы ахьалашәырхәыз ҳдырраҭара мап ахьашәымгаз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», ҳара ҳалацәажәон алагарҭатә классқәа рҿы аҵаратә процесс шымҩаԥысуа, уаҟа иҟоу апроблемақәа ртәы. Уажәазы абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.